Omonto onde oyo nere, igwa, omonto nare nere mose tagete tomomoreke buya, igwa, ere iga are emeki, omorebi are of course, lakini omo omoonia amaremo are, ochire oonie oboremo bwaye, ooneirie ekanisa, omorebi oyio. Ekero aoneirie ekanisa, sawa, bono ekanisa yaagachirwe bono yabuya rigena engiya kabisa. Oikire, oyo otindire, ochire mpaka ekanisa, ochaka kwoga ekanisa abanto bare ekanisa ng'a. Wewe hapa ni kwangu, kanisa hili changu kwangu. Ki, omanye kominyoka mpaka mwaye nyomba, boyee korende ebibuya mbire chigoree biria ekerito, ocha more oo more ekanisa, oche nde ekona eyemo ya ekanisa. Ekebuya keria gwaka ekanisa ritabori mpaka riagoisire ng'a ting! Hapa ni kwangu, shamba ni yangu, ting! Ki, mwachia komorora naki gaki omwana ominto inki eke bono ogokora tiga bachia komobwata iga, obasiara, nini? Atindete, hii. Ucheza ulikicheza hapa, hii shamba ni ya babu na mimi. Ki tata, naende oimokie enyundo erio oake amasabori, bono sincerely, ntoikaranse nse ng'a bono tugama nse kagotagora ekanisa ng'a ng'a totugame ng'a ng'a Yeso mokani, omonto oyio takobwate right away aria chinsa chiria aria iga gaki, kaa chini my friend, amanye goakwa ebigokwa in the name of Jesus, yerieta ere mpaka mpaka yaani mpaka yaani bagoteba Bwana Yesu pereresa moyo gwake, yaani akwe iboko buna in the name of Jesus, amagoso are abwo, yaani otagore ekanisa torigerereti, bwekwe.